สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ law le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o teˇ geh loꞈ la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ gaˬ la peuˬ k'o kaꞈ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ a mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga share g'a ga pehˬ piˇ a laˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ. Le naˍ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le chi teˇ hkui. Awˬ yanˇ tuˉ k'o, hiˉ naˍ riˍ maˇ gaˬ heꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ chaw a ciˉ laˬ vaiˇ ve le. Teˇ caˇ teˇ dawˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ ciˉ laˬ vaiˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le gaˬ la peuˬ k'o teˇ geh loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le le, le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ le, saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le yaꞈ puiˉ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon mawˇ omˇ kawꞈ iˉ hpawˇ k'ai a ve le, maˇ chehˇ le yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, สบายดี ปองสุขปัญญา le YouTube hpawˇ kaꞈ. YouTube hpawˇ teˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Facebook fan page hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ, 170 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le Facebook fan page hpawˇ le. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le Facebook fan page hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ awˬ k'o naˉ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve law. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ law k'o le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve mehˍ. A yoˬ, maˇ heˆ kaꞈ chaw pawˆ ce tehꞈ a law k'o maˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. Ngaˬ k'o naˍ uˉ hk'a dehꞈ te a ve te ve. Teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ chaw haˉ paˍ la ve k'oˆ ma. Oˇ htaˇ liꞈ hkawˇ pehꞈ le, a kaꞈ dawˇ nawˇ law le. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ geh lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te aˬ. Ngaˬ geh awˬ k'o hk'e taw maˇ kaˆ jaˇ awˬ k'oˆ ma, ciˇ maˍ eˍ saˍ sai teˇ taw hpawˇ le. Hk'e caꞈ maˇ kaˆ oˬ mehˍ le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ a ciˉ gawˬ lehˬ ceh. Cawˬ ve le maˇ kaˆ jaˇ oˬ le chi teˇ hkui ve aˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw laˬ vaˇ ve mehˍ le. A ciˉ naꞈ saiˉ laˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ loꞈ la leh, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o le, maˇ g'a kaˇ maˇ g'a mawˬ sheˍ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ te chehˇ le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ kaꞈ, Saˍ leuˉ leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˬ, saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le, ngaˬ ceh teˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ le. Teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai laˇ sheˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ a ve mehˍ le, yaꞈ puiˉ le. A lo mehˆ kehˬ chi kaꞈ keu a k'o eˬ hk'e k'ai maˇ k'awꞈ keu a k'o eˬ maˇ mawˬ le. Cehˬ daꞈ le naˍ, yaꞈ puiˉ awˬ ha kehˬ daꞈ laˇ. Hk'e k'o le naˍ, Daˍyeˍlaˆ teˇ yehˬ k'a kaꞈ caˇ peuˬ leh law na ve yoˬ ce. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ. Daˍyeˍlaˆ teˇ yehˬ k'a aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ, taˍ chi liˇ taˇ luˬ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ce mehˍ le, hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Taˍ chi liˇ le taˇ luˬ hpawˇ naˉ, yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ ma chehˇ caˇ le ce, yaꞈ puiˉ mehˍ awˬ ma caˇ ve le. Le, a lo, hk'a cawˬ ve caˇ ve yoˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le, mehˍ mehˍ ve teˇ caˇ law k'o kaꞈ, a lo uiˍ la ve k'oˆ ma le, te te k'o uiˍ la ve, uiˍ la le awˬ na hpawˇ maˇ uiˍ taˆ e awˬ lawn mehˍ le, awˬ jaˇ hpawˇ teˇ uiˍ k'ai ve le. Te te k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ k'awꞈ veuꞈ maˇ cawˬ mehˍ le, awˬ jaˇ hpawˇ teˇ uiˍ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw le. Huiˍ puiˉ hpawˇ le mvuhˇ haw gawˬ daꞈ jaˇ, chehˇ sha jaˇ ce, yaꞈ puiˉ haˉ le huiˍ puiˉ hpawˇ kaꞈ le. Liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ce, maˇ nawˬ mehˍ le, na chehˇ ve mehˍ ce le. Awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ sheˍ law ce, awˬ bon uiˍ jaˇ ne, awˬ bon uiˍ jaˇ le mehˍ le. K'a kaꞈ k'a maˇ cawˇ cawˇ e ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve le, liꞈ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na chehˇ ve ce mehˍ le. ชัดแจ๋วจ้า ce, ขอบคุณค่ะ le, kaˇ daꞈ ce le. Kehˬ daꞈ ce mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ, kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ awˬ ha saˍ laꞈ ma oˬ ce e le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ชัดเจนค่ะ ce le. Taˇ luˬ, taˇ luˬ le, taˇ luˬ, taˇ luˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hoˉ teˇ yehˬ g'aˆ shaˍ caˇ ve mehˍ ce. Taˇ luˬ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ le, yoˬ laˇ, ngaˬ k'oˆ ve cawˇ laˇ le, taˇ luˬ k'oˆ ve yoˬ le chi le. Le, taˇ luˬ le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hoˉ teˇ yehˬ g'aˆ shaˍ caˇ ve mehˍ ce, mehˍ jaˇ laˇ. Neˇ hui hu a ve g'aˆ lehˬ mehˍ jaˇ le. อำเภอดอยหลวง hpawˇ kaꞈ หวานมากค่ะ ce, aˬ htoꞈ ma หวาน ve le, aˬ ma chawˇ ve le. Naˍ oˇ k'oˆ ve hehˉ ne. ดอยหลวง hpawˇ le, naˍ oˇ k'oˆ ve hehˉ le, หวาน ve maˇ heˆ le, chawˇ ve maˇ heˆ le, le kaˆ k'oˆ ve hehˉ le. Maˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ g'aw puiˉ mehˍ le, maˇ liꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. ห้วยผึ้ง hpawˇ kaꞈ kaˆ a ce le. Law na chehˇ a ve Mui shuˍ lu, mehˍ shawˉ lawˉ laˇ, mehˍ shawˉ lawˉ lo chehˇ a ve yoˬ ce. ห้วยนาดี hk'aˆ kaꞈ kaˆ jaˇ. ห้วยนาดี laˇ. A lo, g'aw maˇ cawˇ k'o kaꞈ, taˇ beuꞈ laˇ le. Law na ve ce, laˬ mui dawˬ leh law na ve ce le, aˬ miˍ tcuh lehˬ leh le. Laˬ dawˬ ve chi awˬ caˇ peuˬ aˉ, laˬ dawˬ ve chi daꞈ ve mehˍ le. Cawˇ a mehˍ ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Cawˇ maˇ cawˇ ve na piˇ kaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ jaˇ ce aˉ yaˇ. Laˇ huˍ ve g'aˆ le, neˇ hui ve g'aˆ hu a ve teˇ hpaˍ dawˆ caˇ k'o awˬ shaˍ mehˍ ve le, g'aˆ shaˍ naˆ e k'o le. Awˬ g'uiˬ te dawˬ kaꞈ zuhꞈ hawˉ ma le, hpuiˇ shuˍ hpu hk'a dehꞈ keu a leh, aˉ hpeꞈ lawˇ suhˍ dehˇ hpfuhˇ suhˍ kaꞈ keu a k'o a lo, yaˇ paw htaˇ, yaˇ paw shehˍ ma awˬ chiˇ hk'e te k'o hawˉ mehˍ jaˇ le, g'uiˬ kaꞈ mehˍ jaˇ le. Te caˇ puiˉ k'o mehˍ ve mehˍ, yaꞈ hk'aˇ maˇ te caˇ puiˉ k'o chiˇ nuˬ la ve le. Le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ a naˍ peh jaˇ ce mehˍ le yoˬ le, a naˍ chi geh taˆ geh yaꞈ naˉ ve awˬ maˇ kawˆ law k'oˆ ma. Neˇ hui chaw yaˇ k'ai gaˬ kuiˬ k'ai peuˬ ve law mehˍ. Teꞈ taˍ leh faˍ chehˇ le. Awˬ hkeh le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, Choˬ paˉ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh na la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ lehˬ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ le teˇ geh hpaw na leh le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le taˇ luˇ piˇ le nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le nawˬ g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'e le yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ dawˇ law ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi ma ma na chehˇ ve le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ nyi ma maˇ ca bawˬ mehˍ le nyi ma awˬ g'aˇ maˇ i mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ le teˇ hkui 113 g'aˇ ceh teˇ gaˬ la heꞈ lawˬ le YouTube hpawˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ maˇ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ kaˍ awˬ nu law k'o le, mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ la ve lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ hpaˍ loꞈ la ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le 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 mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na sheˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ hpawˇ ve le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi awˬ meuˇ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le mvuhˇ awˬ Malaysia hpawˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, sawˉ pawˍ 25 nyi taˍ leh le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ law k'o lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le yaꞈ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti lehˬ gawˬ leh kaˆ chehˇ law mehˍ le. Yaꞈ shawˉ naˍ kaˆ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ lehˬ le 13 taˍ leh 17 o shaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi taˍ leh le 26 nyi hk'a gaˬ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ le 13 taˍ leh 17 องศา hk'a gaˬ le le 13 taˍ leh 17 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e te aˉ leh le 27 nyi ha pa peuˬ la hpawˇ taˍ leh ha pa suhˉ nyi nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve k'awꞈ yawˇ yaꞈ la leh le haw ve awˬ shaˉ 3 taˍ leh 5 องศา k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve leh le hpehꞈ k'ai tuˬ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ naˉ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ le, laiˉ จังหวัด hpawˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve htaꞈ le k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve aˉ nyi htaˇ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ taˆ la ve le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi 24 nyi le nyi yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 27557 g'aˇ ceˇ mehˍ le. A naˍ tehˆ g'a ve maˇ jaˇ lawˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve le hk'a peu-eˬ 38 g'aˇ ceˇ. Leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve 1070 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve htaꞈ pawˇ daꞈ ve law k'o, 22768 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Hk'e te leh le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ law k'o kaꞈ, 2798350 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Leh chi teˇ hkui le naˬ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 180000 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ taˍ ve law mehˍ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le a naˍ โควิด yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด kaꞈ a naˍ pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดน่าน hpawˇ awˉ lawˉ taˍ haˍ le. Yaꞈ nyi จังหวัดน่าน hpawˇ le chi naˉ chi yehˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve naˉ, 86 g'aˇ ceˇ mehˍ le จังหวัดน่าน hpawˇ. พะเยา hpawˇ 64 g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ le 66 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ 10 g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 105 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ k'awˇ g'aˇ, อุตรดิตถ์ hpawˇ 229 g'aˇ, leh le จังหวัดตาก hpawˇ le 127 g'aˇ, leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 319 g'aˇ ceˇ mehˍ le chi lehˬ, le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo RT-PCR tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Te leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˍ le yaꞈ nyi le teˇ geh k'awꞈ caˉ na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve RT-PCR tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 80 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le ชุดตรวจ ATK tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 1350 g'aˇ ceˇ mehˍ le เชียงราย hpawˇ le yaꞈ nyi le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo RT-PCR tehˆ g'a ve naˍ ve teˇ hpaˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve yaꞈ nyi caˇ laˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ATK tehˆ g'a ve naˉ a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˍ leh suh ve teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ le 80 g'aˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˍ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ chaw เชียงราย hpawˇ le อำเภอเมือง 29 g'aˇ, แม่สาย awˬ kaꞈ 29 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ awˇ g'aˇ, เชียงแสน hpawˇ awˇ g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ nyiˇ g'aˇ, แม่ลาว hpawˇ teˇ g'aˇ, เชียงของ hpawˇ teˇ g'aˇ, เวียงแก่น nyiˇ g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง teˇ g'aˇ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh ATK tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ le 1000 g'aˇ hpaˆ le yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le 1348 le ATK yuˬ leh tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ teˇ kaꞈ le อำเภอเมือง le จังหวัดเชียงราย hpawˇ 487 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. 487 g'aˇ, แม่สาย awˬ 163 g'aˇ, แม่ฟ้าหลวง awˬ le 112 g'aˇ, แม่จัน hpawˇ 118 g'aˇ, อำเภอพาน 91 g'aˇ, เวียงป่าเป้า 34 g'aˇ, เวียงชัย 45 g'aˇ, แม่สรวย 23 g'aˇ, อำเภอเทิง 66 g'aˇ, เชียงแสน 45 g'aˇ, แม่ลาว le 19 g'aˇ, เชียงของ 56 g'aˇ, ป่าแดด hiˉ g'aˇ, เวียงแก่น 25 g'aˇ, พญาเม็งราย 15 g'aˇ, ดอยหลวง awˇ g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง 19 g'aˇ, ขุนตาล 18 g'aˇ le. A lo lo เชียงราย hpawˇ hk'a peu-eˬ 18 อำเภอ awˬ hk'aw lo mawˬ peu-eˬ ve law mehˍ le zuhˆ k'ai peuˬ law le. Chi teˇ hkui pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron k'oˆ ve le, สายพันธุ์ BA.1 leh BA.2 ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ pawˆ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ le k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ pehˉ daꞈ ve leh le maˇ ca yawˇ mehˍ le เชียงราย awˬ maˇ ca yawˇ le เชียงราย hawˇ maˇ ca chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, 2000 g'aˇ hpaˆ taˍ leh 3000 g'aˇ hk'a gaˬ le tehˆ g'a chehˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˉ le, teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve le. Naˆ tsuhˇ yawˬ tehˆ g'a ve tuˉ k'o le, 286 g'aˇ ceˇ. Leh le chi ตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ g'a ve naˉ le, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 2472 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve naˉ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˍ โควิด chi kaꞈ chi teˇ hkui pehˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ k'o lehˬ le, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e maˇ k'ai tuˬ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve lehˬ le, pehˉ daꞈ nga e leh vaiˇ jaˇ ve le awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ca k'oˆ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chi kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ teꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ faˍ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Naˍ laˇ k'o ca caˇ e maˇ gaˬ le, kanˉ shu ve le maˇ naˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o a naˍ โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ mawˬ ve htaꞈ pa taw ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ suh ve law mehˍ le. Hk'e te leh naˍ jaˇ ve kaꞈ 39 g'aˇ hk'e k'aˉ taˍ ve ceˇ le ngaˬ hui ceˇ maiˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ 231 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. A naˍ โควิด chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ a shaꞈ g'a suh k'ai peuˬ ve kaꞈ, 5 laˬ g'aˇ hpaˆ gaˬ ve yoˬ le. A naˍ naˍ buˬ lonˉ โควิด htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ maꞈ bawˆ daꞈ ve hk'e yoˬ le. A naˍ bawˆ daꞈ ve le. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw law k'o ponˬ ve naˉ le. Awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve chaw, awˬ g'aˇ nyuˇ ve chaw law k'o maˇ ponˬ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o a naˍ โควิด hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai le, ha lehˬ ha k'a aˉ hk'aw g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Teˇ hpaˍ law k'o le a naˍ โควิด hpehꞈ leh le aˉ hk'aw tawˆ e ve chaw maˇ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. A naˍ โควิด hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ lehˬ le chaw a naˍ hpehꞈ suh ve law k'o kaꞈ le, miˇ yaˇ maˇ k'oˆ le yehˬ k'a hk'aw ve chaw awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ le mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve law k'o le teˇ pawˆ teˇ shuˍ tuˇ baˬ sheˍ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ le maˇ jaˇ-oˬ le, maˇ jaˇ-oˬ le. A naˍ naˍ buˬ lonˉ chi hk'e te leh hk'aˬ htaˇ e leh k'awꞈ mehˇ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suh le. A naˍ chi k'oˆ kaꞈ le teˇ hk'awꞈ k'o teˇ hk'awꞈ mehˇ hehˉ dawˇ k'o maˇ mehˇ puiˉ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ te te aˉ k'o teˇ awˬ pfuhˇ ma teˇ ceuˬ le le a lo lo โควิด chi k'oˆ kaꞈ le mehˇ tcuh gaˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la jaˇ ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ law k'o jeˬ cha ve kaꞈ shehˍ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ le. A naˍ chi ve htaꞈ pa taw le kanˉ maˇ g'a te caˇ leh le, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ g'a henˇ cawˇ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'ai cawˇ kaꞈ le, tzuhˆ taˆ k'ai maˇ gaˬ ve naˉ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te caˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai k'ai laˬ laˬ ve leuˉ leh kaꞈ mawˇ hawˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le haˍ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o shu kaꞈ a naˍ k'oˆ a laˇ k'o maˇ ca vuiˬ caˇ haˆ la le. Teˇ hpaˍ law k'o vuiˬ caˇ gaˇ kaꞈ vuiˬ caˇ haˆ la kaꞈ le, hpu maˇ cawˬ vuiˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve naˉ le. A lo hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui taˇ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le, nawˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Russia leh Ukraine hpawˇ kaꞈ le, maꞈ lonˉ hpehꞈ a te chehˇ ve le, bawˆ kaꞈ bawˆ keu daꞈ a laˇ-oˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ le. Chaw kaꞈ suh leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ le. Ukraine hpawˇ kaꞈ le, Russia bawˆ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw chaw 100 g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Caꞈ poꞈ a liꞈ kawꞈ taˍ kaꞈ bawˆ ce piˇ law le laiˉ hkeh le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ le, maꞈ lonˉ kuiˉ a te chehˇ ve le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le suꞈ shaꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh le Ukraine leh awˬ le Russia chi nyiˇ mvuhˇmiˬ chi le pa haˉ cawˬ daꞈ leh maꞈ lonˉ chi hk'e te kuiˉ a laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a yehˇ chehˇ ve naˍ manˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ heuˆ la ve ceˇ mehˍ le. Russia leh Ukraine le chi nyiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh chi hk'e te bawˆ daꞈ laˇ k'o le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Leh nyi sheˍ le yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la paˇ awˬ ngaˇ naˍ riˍ taˍ veu laˇ leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ la ve le. Diesel law k'o le 60 sa taˇ ceˇ, เบนซิน law k'o, เบนซิน law k'o 40 sa taˇ ceˇ le naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ laˇ ve le. Yaꞈ aˉ ve awˬ teˇ nyiˇ nyi ceˇ, yaꞈ aˉ k'o le teˇ pawˆ teˇ nyiˇ nyi, yaꞈ aˉ k'o le laiˉ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ laˇ ve le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˆ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ laiˉ pawˆ taˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ maˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu yehˇ tuˬ ve chi kaꞈ le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo naˉ le Russia mvuhˇmiˬ leh Ukraine mvuhˇmiˬ chi maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ leh maꞈ loˆ keuˆ leh le bawˆ daꞈ laˇ k'o le, awˬ paˇ awˬ ku lo ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le heuˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ yoˬ naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Hong Kong mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ law mehˍ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le. Maˇ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ maˇ dawˇ biˇ sheˆ ve ceˇ le. Hong Kong mvuhˇmiˬ kaꞈ le chi teˇ hkui a naˍ โควิด htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law, Taiwan mvuhˇmiˬ kaꞈ le g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ law le, miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ jaˇ law le. A naˍ naˍ buiˬ lonˉ โควิด chi htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ le, shu maˇ piˇ laˇ kaꞈ neˇ hui awˬ to neˇ hui awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Leh le daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpawˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ na shaˍ le. A lo ha lehˬ tuˬ naˍ dawˇ haˍ tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le chi ve toˉ k'o le, yaꞈ nyi chaw le shi le awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 100100 baꞈ taˆ ve ceˇ. A lo shi caˆ shi laꞈ piˍ cawˬ maˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon lehˬ, haw k'o le awˬ mehꞈ g'a maˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ nyi awˬ shi hpfuhˇ taˆ ve ceˇ mehˍ le, teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 100100 baꞈ taˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o shi caˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ hpfuhˇ lehˬ shehˆ muiˬ hpaˆ awˬ lawn mehˍ le, teˇ baꞈ ve a le shehˆ muiˬ hpaˆ ceˇ mehˍ le. Shi hpfuhˇ taˆ ve le teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le 100100 baꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le. A lo hk'e maˇ maˇ kaꞈ taˆ law le teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le maˇ cawˬ ve chaw law k'o vuiˬ ve law k'o le, hpu g'a piˇ maˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ law hawˉ caˇ ve law k'o awˬ mehꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le daꞈ ve hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ le, maˇ daꞈ ve hpawˇ teˇ maˇ heˆ le. กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ leh shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ yaꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ yaꞈ k'ai chehˇ ve naˉ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ peuˬ laˇ htaˇ vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ hk'aˆ shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ le, daꞈ ve hpawˇ naˉ le. Hk'e k'o chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ yaw a laˇ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ laˇ k'o, a lo shaˉ g'awˬ haꞈ jaˇ le. Shaˉ g'awˬ haꞈ jaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh g'aˇ hpfuhˇ maˇ taˆ a laˇ k'o lehˬ maˇ kuiˬ daꞈ-o ve naˉ le, maˇ hkui daꞈ-o ve teˇ paˉ naˍ naˆ hehnˇ jaˇ ve le, teˇ paˉ k'o lawˬ baˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o maˇ hkui daꞈ g'a-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ chi le yaꞈ la hpawˇ mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ haˆ haˆ tcuhˉ yaꞈ la le, shaˍ chu naˍ maˇ ngaˇ maˇ k'oˆ g'aˆ uiˍ g'aˆ shaˍ vaꞈ shaˍ teˇ hpaˍ le maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caˇ tuˬ hk'aˆ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hpfuhˇ yaꞈ laˇ k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ yaꞈ ve lehˬ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ ve toˉ k'o yaꞈ piˇ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ hk'aˆ taˆ laˇ k'o le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chaw teˇ pawˆ veuꞈ a k'o, laiˉ hk'awꞈ kaꞈ veuꞈ hpehꞈ ve le. Neˉ hui lehˬ awˬ maˇ g'awˆ baˬ gaˇ ceh ceh k'o le, yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ chaw teˇ nyi ve aꞈ le shehˆ poˬ shehˆ poˬ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ tuˬ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ le heuˆ la ve yoˬ le, heuˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ hpu shi ca haꞈ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล ga daꞈ laˬ chehˇ ve le โครงการคนละครึ่ง awˉ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shehˆ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ k'oˆ ma ลงทะเบียน leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ heˆ ve le โครงการคนละครึ่ง naˉ. sehˆ laˬ g'aˇ le ลงทะเบียน g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ le, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa peuˬ hpawˇ le, 2 ha pa February ha pa chi 28 nyi ceh teˇ cawˬ ve yoˬ. 28 nyi chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh maˇ yehˇ ve law k'o le, โครงการคนละครึ่ง awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh ลงทะเบียน awˬ htawˇ kaꞈ le nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpaw yehˇ ve law k'o, yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. ลงทะเบียน g'a-oˬ ve kaꞈ le 28 nyi chi teˇ ha pa peuˬ g'uˇ suhˍ maˇ yehˇ law k'o le, awˬ lawˉ teˇ pawˆ yehˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ a yehˇ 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 k'ai kaꞈ hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ nawˉ hui ลงทะเบียน g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ lehˬ g'a yehˇ-a heꞈ ve le, teˇ pawˆ yehˇ-a k'o, teh-a leh, teˇ suhˉ teˇ pawˆ yehˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o, yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ mawˬ-a heꞈ le, awˬ ha pa April ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o le, โครงการคนละครึ่ง awˬ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ลงทะเบียน g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ luˇ piˇ le. Chi teˇ ha pa maˇ peuˬ sheˍ g'uˇ suhˍ le 28 nyi g'uˇ suhˍ-aw le teˇ pawˆ haˉ ca hpaw yehˇ-a heꞈ le, โครงการคนละครึ่ง g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ hkui sehˆ laˬ g'aˇ cawˬ law ceˇ le awˬ. ลงทะเบียน g'a leh maˇ yehˇ heꞈ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ heꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw, กระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ-oˬ le, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ heꞈ ve chaw teˇ pawˆ haˆ hpaw yehˇ mehˍ le shu maˇ yuˬ hk'awꞈ sheˍ htaˇ naˉ le, haˆ hpaw yehˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa peuˬ leh le nawˬ hui ลงทะเบียน g'a leh le, ลงทะเบียน g'a leh teˇ pawˆ kaꞈ maˇ yehˇ ve law k'o, กระทรวงการคลัง hpawˇ yuˬ hk'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si haˆ juˆ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si haˆ juˆ laˇ k'oˆ leh le, nyiˇ g'oꞈ teˇ kaꞈ maˇ lawꞈ ceˇ, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˆ juˆ laˇ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'oꞈ teˇ kaꞈ maˇ lawꞈ ceˇ, shehˆ g'oꞈ kaꞈ haˆ juˆ laˇ ceˇ, shehˆ g'oꞈ juˆ-a ve shehˆ ha pa biˇ-oˬ ve law k'o kaꞈ, awˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ haˆ k'awꞈ juˆ htehꞈ laˇ-oˆ ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le a naˍ โควิด chi awˬ pfuhˇ ma pa k'ai chehˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ nyiˇ g'oꞈ juˆ kaꞈ g'aˇ-oˬ ve awˬ pfuhˇ ma oˇ ve k'o k'awꞈ mehˉ k'ai-oˬ le. Teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ le, teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la k'o teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si kaꞈ g'a juˆ k'ai chehˇ ve naˉ le, g'a juˆ htehꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o a lo maˇ suhˍ mehˍ le, laꞈ k'aˉ kaꞈ g'oꞈ ba-e k'ai tuˬ naˍ le. Teˇ g'oꞈ juˆ k'o nyiˇ g'oꞈ juˆ la-oˬ ceˇ, nyiˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ-a k'o shehˆ g'oꞈ k'awꞈ juˆ la-oˬ ceˇ, shehˆ g'oꞈ k'awꞈ juˆ k'o awˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ la k'oˆ la lo lo. Juˆ kaꞈ taˍ-oˬ le, juˆ kaꞈ taˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ naˆ tsuhˇ vaˆ si hk'a dehꞈ g'a juˆ faˍ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, โควิด chi lehˬ le naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˆ-a ve teˇ moˍ law k'o, naˍ jaˇ law mehˍ le, suh kaꞈ suh maˇ law le maˇ juˆ ve teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e te leh, hk'e te leh kaꞈ le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o saˍ leuˉ leh kaꞈ haˆ juˆ faˍ cawˇ law le vaˆ si chi le, maˇ juˆ faˍ ve law k'o le a naˍ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ma luˬ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ la ceˇ mehˍ le. สายพันธุ์ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ pa k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. A naˍ naˍ buiˬ lonˉ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ a lo lo mehˇ hehˉ dawˇ k'o-e teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la le. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le maˇ-oˬ ve lehˬ le, a naˍ โควิด hpehꞈ leh maˇ naˍ jaˇ ve teˇ moˍ law k'o le a shu yawˇ hk'aw chehˇ-a leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ teˇ nyi teˇ ha pa maˇ chi ha pa law k'o lehˬ le, naˆ tsuhˇ yehˬ a naˍ โควิด tehˆ ve chi teˇ hpaˍ jehˇ leh le, ชุดตรวจ ATK teˇ hpaˍ yuˬ leh tehˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le, tehˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le, ชุดตรวจ ATK teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tehˆ laˇ k'ai chehˇ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si a maˇ juˆ kaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le, Moderna kaꞈ leuˆ tcuh laˇ, Pfizer, Astra le juˆ gaˇ ve leuˆ juˆ hpehꞈ ve mehˍ le. Hpaw leh juˆ laˇ chehˇ ve lehˬ le, cuˇ Central Airport hpawˇ nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ leh suhˉ yoˬ โรงพยาบาลนครพิงค์ chi lehˬ, hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ teˇ nyi le le hpaw leh juˆ laˇ k'ai chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ maˇ g'a juˆ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ juˆ mehˍ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma Omicron htaꞈ maˇ g'a law ceˇ le, nyiˇ g'oꞈ teˇ law k'o le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˆ ca k'awꞈ juˆ htehꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Le, choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le, teˇ hk'awꞈ le le le. Ngaˬ hui chaw yaˇ le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh ve le gaˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ nyi le le kaꞈ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve lehˬ le, teˇ nyi le le kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh chaw suh ve kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, teˇ hk'awꞈ ve awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ ve chaw aˬ laˬ hk'e 20,000 g'aˇ le suh ve ceˇ mehˍ le. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo mawꞈ htawꞈ kaˇ hti daꞈ leh chaw suh ve naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ ve le, kaˇ yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ ve chi kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cuˬ tcuhˉ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o cuˬ hk'oˆ awˬ hpaꞈ k'e mehˍ le. Cuˬ caˇ laˇ ve maˇ cawˬ law k'o ทางม้าลาย hpawˇ hk'a dehꞈ nyi k'e le. ทางม้าลาย hk'oˆ k'e ve kaꞈ le, shu jehˇ laˇ awˬ hehˉ dawˇ leh hpaꞈ k'e kaꞈ le taˇ te law mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ le hiˇ yuˬ tuˬ ตัวอย่าง g'a mawˬ naˉ le. Mehˆ suhˍ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ cheuˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ hpaꞈ k'e ve naˉ kaꞈ yaꞈ k'aw chaw paˉ co paˉ awˬ le ทางม้าลาย hpawˇ juˇ k'e a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mawꞈ htawꞈ teˇ hkeh chaw laˬ ve maˇ mawˬ leh yawˇ htaꞈ อธิบาย leh le mawˇ ma chi teˇ g'aˇ kaꞈ le yawˇ ve a shaꞈ g'a suh k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve awˬ pa awˬ e chi lehˬ le awˬ mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ htaꞈ htiꞈ suh ve htaꞈ lehˬ le, 72 laˬ baꞈ kuˬ yuˬ ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ ve awˬ yaˇ chaw kanˉ te caˇ ve hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o le, mehˆ suhˍ hpawˇ gu ve mawˇ law k'o le, g'a hpu chi hk'e ma ma gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kanˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ le. Taˇ g'aꞈ gehˬ le ทางม้าลาย chaw yaꞈ k'aw juˇ hpaꞈ k'e chehˇ ve mawˬ law k'o le, g'a jehˇ piˇ ve maˇ jehˇ piˇ ve law k'o neˉ hui hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ yaꞈ k'aw juˇ hpaꞈ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le mawꞈ htawꞈ kanˉ laꞈ mehˍ laꞈ sha hpawˇ hk'a dehꞈ nyi leh maˇ cawˬ htaˇ e leh hpaꞈ k'e mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ aˬ miˍ nyiˉ kuiˬ cawˬ laˇ ve law k'o aˬ miˍ hk'a dehꞈ nyiˉ leh hpaꞈ k'e mehˍ le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kanˉ g'aꞈ ve chaw kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve naˉ le chaw laˬ k'o g'a jehˇ piˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ chaw le shu hiˍ k'e biˬ k'e leh le, nuˇ awˬ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caˇ ve maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma 1500 g'aˇ hk'e k'e a law ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˉ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caˇ yaꞈ ve le. Hk'e te leh kanˉ ca te caˇ ve chaw le k'oˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ gaˬ ve teˇ ceuˬ le, kanˉ teˇ hpaˍ le nyiˉ te tcuh laˇ ve ceˇ mehˍ le chaw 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 awˬ to hawˉ caˇ ve teˇ hpaˍ te tcuh laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ laˇ gaˇ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ laˇ maˇ gaˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui กระทรวงต่างประเทศ kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ le chi teˇ hkui 1000 Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw nuˇ กัมพูชา mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ e ve le laiˉ g'aˇ law k'o, hkaˍ maˇ g'aˇ leh hpaw kaꞈ hpaw tawˆ e ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu paˍ Laˇ hu ma teˇ hpaˍ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca ga caˇ e ve law k'o le hk'a dehꞈ nyi sheˍ mehˍ le hk'a dehꞈ nyi sheˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ shu neˉ hui aꞈ k'oˆ laˇ ve k'o teˇ yanˇ le yaꞈ hk'aˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ yanˇ k'awꞈ te tcuh laˇ k'o le, dawˇ a ve hk'e maˇ hpehꞈ leh le k'awꞈ k'awꞈ laˇ gaˇ kaꞈ k'awꞈ laˇ maˇ gaˬ ve chi hk'e hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca te caˇ ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. บริษัท teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le นายหน้า cawˬ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ te k'ai ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu hiˍ k'ai biˬ k'ai leh le, neˇ hui kaꞈ g'a k'ai awˬ k'o a meh teˇ hkui k'ai gaˇ k'o k'awꞈ k'awꞈ la ve maˇ g'a la ve le. Hk'e k'o chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ g'a shu k'ai ve le laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ g'aꞈ tuꞈ hkanˍ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ca ga caˇ e law k'o le hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lo sa taˇ kaꞈ puˬ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hkawehˇ kaꞈ maˇ gaˬ e la le yaꞈ puiˉ haˉ chaw. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ a ve liꞈ bvuhꞈ loꞈ la leh le teˇ geh naˉ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ awˬ mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ le te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ha teˇ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ a lo a naˍ hko viꞈ hpehꞈ ve maˇ jaˇ k'oˆ ma le. Maˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ hpehꞈ a kaꞈ le nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ a laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. A naˍ hko viꞈ chaw awˬ paˇ awˬ neˇ jaˇ leh chi teˇ hkui pehˉ daꞈ nga jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ ceh teˇ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o shu hpehꞈ a ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le shu aꞈ kaꞈ taˇ k'oˆ guiˇ piˇ taˇ kawˆ piˇ le. Aˬ teˇ hkui neˇ hui taꞈ hk'aˬ teˇ nyi gaˬ la na kaꞈ maˇ suhˍ le. Shu aꞈ k'oˆ k'oˆ ve tuˉ hk'e yoˬ le. Aˬ moˍ neˇ hui taꞈ gaˬ laˇ k'o, g'uiˬ maˇ tawˆ la le, g'uiˬ hkawˇ maˇ tawˆ la laˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ teˇ nyi g'a hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, shu hpehꞈ chehˇ ve mawˬ ve law k'o kaꞈ le, ha k'aˉ piˇ le, shu aꞈ nyi bawˬ leh chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ hk'aiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ taˇ k'awꞈ te piˇ le. A shu kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ le hko viꞈ k'oˆ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ paˇ awˬ ku lo chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ le. Aˬ mvuhˬ caˉ htaꞈ caˉ chi hk'e k'ai maˇ g'a pehˉ, maˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le hk'a dehꞈ hto piˇ le awˬ paˇ awˬ ku ve chaw htaꞈ kaꞈ le. Maˇ heˆ law k'o teˇ hkui maˇ shiˍ leh a naˍ โควิด cawˬ ve tehꞈ maˇ shiˍ leh le caˇ htaꞈ caˇ g'a hteꞈ k'ai laˇ k'o le pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ jaˇ jaˇ e la ve le, jaˇ jaˇ e la ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, nyi nyi shaˍ le YouTube hpawˇ ve htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ caˇ paˇ neˇ oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, a ma te hk'awꞈ kanˉ caˇ heˍ laˇ. Awˬ meh haw shawˉ hpawˇ law k'o le sehˆ a pa htaˇ caˇ ve law le. Eˬ le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ lawn miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ hto piˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a ga chehˇ laˇ ve awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. USA YouTube Laˇ huˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na bon law kawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ dawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ la mu suh kaꞈ nyi ma suhˍ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. One Pen kaꞈ le, i caˍ law kaꞈ le, ngaˬ pi kaꞈ le, yaꞈ puiˉ kaꞈ haˉ kaꞈ awˬ caˇ peuˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. Hu awˬ mehˇ hk'a hpawˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ ve 18 hk'e gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh mehˇ tuˬ leh ceˇ le. A lo miˬguiˬ hk'oˆ lo chi ma ma ve htaꞈ pa taw le mehˇ tuˬ toˉ k'o haˍ ve yoˬ hehˉ le โควิด chi lehˬ le. Hui hki liˇ maˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ k'o kaˆ jaˇ ceˇ โควิด k'oˆ ve le. Nyi ma suhˍ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh yaꞈ nyi hui hki liˇ maˬ hk'aˆ hk'aw kaꞈ mawˇ taˆ la leh naˆ tsuhˇ vaˆ si ca juˆ la ve ceˇ hk'aˆ hk'aw hk'a gaˬ le a lo lo. Nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ g'a juˆ ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ le hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ peuˬ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ leh le hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ mehˍ le. G'aˇ jehˇ le awˬ g'aˇ hehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ te a heˆ le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ a ve htaꞈ pa taw naˍ la ve mehˍ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le a lo laiˉ g'aˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ le. Awˬ lawn sha taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na chehˇ ve ceˇ, chehˇ sha chehˇ awˬ mehˍ ceˇ le. Daꞈ jaˇ le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇ yeˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceh ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o cawˬ law le mvuhˇ yeˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ le awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e taw kaˆ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le ceˇ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon omˇ kawꞈ e hpawˇ k'e oˬ mehˍ le. Kanˉ te ve le yawˇ le. Saˍ laꞈ paˍ haiˉ pehˇ naˍ iˉ ceˇ, yawˇ mvuhˇ awˬ โทรศัพท์ kaꞈ saˉ yaˇ kaꞈ maˇ g'a law le omˇ kawꞈ e hpawˇ kanˉ te k'ai a ve le. Yawˇ kanˉ te kuiˬ ve k'ai a ve le. โทรศัพท์ kaꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a le. Yawˇ a le yaꞈ shawˉ k'ai a ve le shawˉ k'awꞈ k'awꞈ la k'oˆ mawˬ le. Eˬ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve, laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ a ciˉ naꞈ saiˉ peuˬ a ve mehˍ le awˬ lawn k'o, zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ k'oˆ ma le. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o ngaˬ muiˉ haˆ maˇ zuhꞈ leh le aˉ meh aˉ htaˇ le k'o yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ leh, awˬ kaꞈ caˇ vaiˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ naꞈ kaꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o, eˬ le maˇ gaˬ heˆ dawˇ leh maˇ loꞈ la ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ tuˉ k'o loꞈ la oˬ le teˇ naꞈ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.